Nā, koinei te rā e rewa ake ai i a mātou he wāhanga hou e kīia nei ko Te Kōpara ki Te Matatini. Ko tā te wāhanga hou nei he titiro ki te kapa kotahi nō ngā rohe 13 ka kitea i Te Matatini i tēnei tau. Hei te rā nei ka tīmata ki Perth i te uru o Ahitereiria me te kapa whakaihuwaka o tērā rohe, arā, me Manawa Mai Tawhiti. Ko tā rātou kaupapa mātuatua kia mārama te katoa ahakoa kei Ahitereiria rātou e noho mai ana, he Māori tūturu tonu rātou. Anei tā tātou kaikawe kōrero mō Te Matatini a Anzac Pikia me te pūrongo mō Manawa Mai Tawhiti. Ko Manawa Mai Tawhiti. He tawhiti rātou i te kāinga. Ahakoa kua hunuku mai ki Ahitereiria nei, he Māori tonu mātou. Ki te hunga whetūrangi. Te mahi i ngā mahi haka mō mātou nei tamariki. Te taumata o ngā honoretanga. Ko rātou tonu ō rātou kaiwhakatikatika. Kua kite au ētahi mahi, uh, ko ngā haka o nāianei, kua rerekē anō ki ngā haka o mua ake. Nā wai rā e Kurima? Ko Manawa Mai Tawhiti te kapa whakaihuwaka i te whenua moemoeā i tērā tau. Ko rātou tonu titi o ngā kapa tokotoru o Ahitereiria e hoki mai ana ki Te Matatini. Neke atu i te 100,000 tāra kei te kohikohia e te rōpū nei kia hoki rā anō ki te whakataetae o Te Matatini. Ko te utu tērā mō ngā rerenga rererangi, te whai whare, te utu i te pahi me ngā utu kākahu. He nui rawa te utu engari nui rawa te tā mātou nei ngākau ki te ako, ki te, ki te pupuri i te, te reo, ki te pupuri i ngā mahi a Hinerehi, a Tānerore. He uaua engari mā te aha i te tunu tōtiti, mā te aha i te hoko rāwhara aua atu momo āhuatanga. ā, mēnā ko te whai hua, ko te hoki atu ki te wā kāinga. Ki tōku taumata, ka rongo. Ko tētehi kaupapa kei te tirohia e rātou ko te noho a te Māori ki Ahitereiria. Ngā tikanga i konei e ai ki te, ki ngā kōrero o te Kāwana o konei, ā, kia, kia tātou te iwi Māori e noho ana Te iwi Māori, te iwi Pākehā hoki e noho ki roto o Ahitereiria. Ā mātou tāke haere tonu ki te Kāwana, engari ka tae mai te wā kia whakatauria e mātou i wā rātou ture, kare anō he māngai mā mātou. I kitea tuatahi a Manawa Mai Tawhiti ki Te Matatini i te tau 20 11. Ko mātou i taua wā te te mea paku o ngā kapa katoa i tū i ngā whakataetae. I tēnei wā, kīkī rawa ngā raina me kī. Ā, ko tā rātou tūnga tuarua tēnei ki Te Matatini. E kore rawa e rite. Ahakoa kei te tawhiti te manawa o ngā Māori nei i te kāinga, e kōingo tonu ana rātou ki ngā taonga a kui mā, a koro mā. Ko Manawa Mai Tawhiti te kapa tuawaru ka tū ki Te Matatini i te rā whakataetae tuatahi. Anzac Pikia. Te Karere.